Eleole malosi aole anganga ole atua Eleo fita fita Eleole malosi aole anganga ole atua Ose mafaya So wola makeriso o tatou o tangata manu malo amene tatou o tangata manu malo le nei tai au talitonu foi wa mauala malosi wa mauale nei avanoa mai le manu malo leo Yesu keriso tatou te o mai ai le nei tai au e si le vi inga ma le faafetai le atua. Hallelujah. Use your strength, use the wisdom that you have to worship God this morning. Hallelujah. Good morning, church. May God bless your heart this morning. In Jesus' name, amen. Take up your cross. Follow Jesus. Take up your cross.
Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. What are you doing for the King? Have you really given everything to the one who gave his all to you, to you? Now don't you be satisfied just to know that the Lord has saved your soul. Have you forgotten what you need to do? Take up your cross, follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. But I know sometimes the road is long, and I know sometimes you feel like you can't go on, but you can make it if you Take up your cross, follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross. Count the cost, take up your cross. Count the cost, take up your cross, follow Him. Hallelujah. Amolo Satauro. Ma e muli muli ya Yesu. Amen. Ole manu malo le watato maua. Ono le maliu ma le toitu o Yesu Keriso. So this morning as we worship God, when we worship out of victory, He's already won the victory for you and for me. Wa manu malo ye wa mawale manu malo ono Yesu Keriso. So le nei tai awa o tato tapua I ma vivi I le atua. Ya tato vivi I ma le manu malo le wa tato maua. Amene. O tato o tangata manu malo. Amene maola. Hallelujah. Come on, let's sing that song in Jesus' name.
Talo fal nei chayao swa fo Yesu. Wa mal nei chayao. Ya. Fa'ala bilavel tino Yo wai fa'ala bilavel tino ia me ale nganga. Ata to le nganga fa mai taula. Fa longo tino ile nganga. Amen. Hicha use ele. Le ola le lunga tua ino sa usia tile. Fa malama le tua. Rasla. Ia ai pa melo ma fa la vela fe pe na upa uma o taula lo le ulu ma mu le ulu se le ma na yol taya ai me le fa ftaya ile tua le tato tfile. Sometimes our mind is going further, but gele melo yel ma fa what to fa nga yol tino ya only fa la taya ya awat fa la level tino Fai tino saune tapua ile tua. Amen. Ota tua telefo ile tamafa ya wafanya ta fo tino fa nga yoi temile le ta ole le ta tua wala aule tu mele tu le ya se sile langi te fifia ina oe. Lela foi ta watu tu sile salamu. Awa elea no na ta fa tasima oe. Na eta o fia lo ulima tau matau. Ele tai ya tia u lau. Eta tai ya tia u lau pule. Ai mulmuliane eta talia ma ya u le manuia. Amen. Oi se wa ya tia u le langi. Ele ai fo se tasi ile lau langi o te fia ai. Na oe ta u ala. Ya, me le se te fia lo ile tua ma tu tato wole le tu me le se fia ai. Fafta ya Yesu fia ya ta wa. E vai lo tino mo lo loto. A o le tua o le papa ia o lo loto mo lo tofi fa baba. A wa fa uta fano lava oe e fa mao ma oe. E te wha amatia I lato umalava oe o ese ya te oe. E whaita angai. A oa o nei. O te wha lata atu I le tua. O te le iai. Wa o whaia le li o Yova mo umalu. Ina ia o tau wina. Atu oa unga luenga le. But as for me, how wonderful to be near God. To find protections with the sovereign Lord. And to proclaim all that he has done. Fai mai eselma na yol melo tatou lata ile tua Fa mai fa lata atu na fa lata mai le. Tatou la. Tatou le taiao sa unu la foi pese su tatou pese. No foi la lo tatou mo eli ma tatou si atu tatou limba. Mai fa ya tu le tua te fa lata atu. Fa mai la wa fionga draw night to me and I will draw night. Tonight to me and I will tonight to you. Fa'alatalata mai ono fa'alatalata atu lea. The only way me fai ona tatou mafuta ina tatou langona lea tua. Ina wa tatou fa'alatalata atu. Yes. Fa'amalolo ina le mafafau. Fa'amalolo ina le tino. Me pisi solo ai matou. Fa'apenana malolo ina o matou wanganga le leitaiao. Si atu matou leo, si atu matou limba. Elelei oe. Awai te whaalata mai ai matou, elelei ai matou. Yes. Trai alau te talo, le nei tai au, e lala me te talo, tata. It's a sound prayer. Whamanu I le tua. Live above nothing. Leo,
le tai au e fia tu lai tapuai. Yes. Siatio mato lima, siatio mato leo, ma mato wala langa ele lei oi. Sai lo lo fai ai mato.
Maile malosi ole itamai Nalulue beauma Yes. Amen. Silavia Heia Umanatu Letu ale maunga Letu ale manu Mua mua bea Olo lelei Lelei mea uma Mua ngana Famanu mafafetai Ole atua Ole babau Nateu Umau oe Sia Elou leo Malanga Elelei Elelei oe Sia Elou leo Malanga Elelei Elelei oe Sia Elou leo Malanga Yes, yes, yes. Mama Siria Kosu. Soria Masiria Kosu. Yes, I told you alalanga elelei, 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 uia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 Lord. Whamanu atu ia te oe. Oe o lo mātou atua e mātou te sapua i ai. Yes. Yes. Amen.
Amen. Yes. Yes. Oh. Amen. Yes, Lord. Laula watu ya te oe, lelei tayao. Yes, si atu le tua, tatou leo mamoli atu le tua, lo ki inga le whamanu le taya. Yes, mama se kutu. O tatou lima, sia e o tatou leo. Yes, Lord. Sia e o leo, malanga, elelei. Yes, sia e le minga, sia tsuya te e le whamanu. Yeah.
Siria Kosoto. Glory, glory, glory. Hallelujah. Elelei, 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 laboy. Praise your wonderful name. Yes. Lo wanga ngai famano. Yes. Everyone worship. Worship Him. We worship. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory, glory. Lo wanga ngai famano. Yes. Yes. God. Praise. Glory. Lift up our hands and worship is here. Yes, Lord. Glory. Glory. Yes. Yes, yes, yes. Yes, Syria Koshotora Mama. Yes, Lord. Pai tau langa i le lei tae ao. Ta watu lona lofa. Ta watu lona le lei. Ele muta te mi uma. Yes, Lord. Lord. Praise your holy name. Worship, worship, worship.
tala tu tatu nganga ile nganga ole tu ole nei taiao. Yes. It's tatu te langona le tua tatu te langona fo ilona alofa malona lele. Yes. Kamai le ai la vasitasi le lalo langi nei fia yai na ole na oi ma o tau fa nau. Yes. La fionga le tua o fai tau mo I tātou le nei tai au whaafitai le tua fia ia te oi mau. Yes, yes, whaafitai wau mai Yesu. Wau mai Yesu e tongi ola me whai ona tātou tutu I lumbo le tua. Whaafitai le totol te mai mamoe. Yes, yes, thank you Jesus. Whai atu ele lei oi Yesu. Ele lei oi. Whababau, lo mama go soda masiria. Yes, go soda mama masi. Yes, lo wanganga ya whamanu atu ya Ioba. Mama yo mea uma I te tonu ya whamanu I lona swafa. Yes, yes, solena te whamalo lo ya I tatou yo tatou mai. I gora masiri malia yo tatou manao I melelei. Ai se ai te le osi taulanga tuai le tua I le loto pakutai. Yes, everyone in the house. You must say thanks to the Lord. Te tau ora tofun zangata malana I whai le tua I whaafitai. Whaafitai. Yes, kosora masi. O mamara ramasiria koso mama sigi kiti. Lift up your hands. Mama so. Oi, lo mate o tua, oi. Alangai pa ia, leleio.
matas. Si atu le vi inga ile tua. To sing it to him. Si atu tatu leo. Batulau pati le tua le jayao. Alalanga elelei lo tato batua. There's none like him. Ele said susam o elo mato batua. Ole wo mato fire tua yai wo fai mato ma pele ona o Yesu. Yes, and money wa efia maya mato ono lo walo Yesu Kristo. Mato te fa beatu le jayao. Si ato mato leo. Si ato mato lima mato te alalanga e fa beatu. Elelei lava oi. Yes, Jesus. Glory. Hallelujah. Fafatai le tua le jayao. Fafatai le tua me uma. De ola tului. Faafetai o lo soifu o lo tātou langona ina o ia. Faafetai ona o Yesu. Faafetai lana whaamalo longa i le tino ke riso. Faafetai me alofa aloa nganga. We exalt. There's none like you. We bow down and worship and mato te whaamanua tu ia te oe. Exalt your name. See Lord, yes. Batu lau pati le tua le nei chaiao. Batu le pati le whamanu. Batato whapeatu le aise le lei le aise tusama oe. No one is good. No one is perfect, just you, Lord. Wa mato wa mi o tonu, wa ta wa mi o tonu ina I mato ona oe Yesu. Ele lei lava oe. Au mato tapua ila nei chaiao ma mato alalanga sili lava oe ma walunga oe. Hallelujah. Si ato mato lima ia te oe le nei chaiao. E te paai so o se tasi le nei chaiao mana o mia lau whaamalo longa I le tino.
whaamalolonga i le anganga, le mawhauwhau. Oe o mai moa le nei tae ao, whaisauninga whaatasi. Whaafetai wa mātou pepese le lei oe. O oe o lea tua alofa. E te le tu ua fo i mātou. We trust you. Mātou te whaatua tua i a te oe. Lau whaamalo longa ia i mātou e whaamabau. Mātou te tauina taua o oe te uulo mātou o. Whaafetai lau whaamalo longa i le nei tae ao. Mātou te iloa lo mamalu. Io mātou ola lo mātou watua. Hallelujah. Talo le nei tae ao, le nei sauninga mamalu. Whaataunuina oe me uma. Give you glory and honor and praise you, Lord. Yalwa elem namu le inga, o le tapo inga, le namu le fonga le nei tae ao. Ia manongi o luma. Whai mataulanga. Mātou te talo le nā. Ia te oe Yesu lo mātou oli. Amen. Amen. E meile sau pati mo Yesu nei tae au. Tātou sauni, tātou whaamanatunga, whaen tātou o lalo mai lalo. Sauni tātou o whipese. Tui nātou sunga te whaawhengainga, ia mole tātou whaamanatunga. Manatu o lea ua e foiane le mamalu o le atua. Mai ale whainga taulanga. Ua mai ale tātou whainga vi inga. Manatu foi ua whaamanuia le atua i lau loto le nei tae au. Whaaftai le atua i awanoa e tātou te tutua i ona luma. Ma whaailoa i a te ia e mamalu, e sili lava ia. Ane nei tae au, te manatu e tā pena lau finangalo. Tā pena o tātou loto. Ki o tātou whawhi loa i le tarisuanga pa ia o le nei tae au, ma tātou whawhi loa i le whiangainga o le ola. Le whiangainga e tasi ai afe. E le mawhai ono tātou wola i le lalolangi le nei. E au noa ma le whiangainga lea. O le whiangainga o le ola ua fua ina mai ai e le atua o lo nalo. Ina ia tā pena i oe, mo le ola e whaavavau. Le au whaitawina nisi o fionga pa ia le tua le nei tae au e whaamalosi ai lo finangalo. Ma toe whanguwhangu ma tuitui atu pēa i a te oe. Le whiangainga o le ola o le lau pa ia lea na tā pena i ke riso mo oe maa. E lei titi le whiangainga
na osi e Yesu mo taua. Langa nei u leoti. Nei u leoti le whea ngai ngana e mauai le ola mo mauai le ola. Whai mai lea whio ngane tua, o na whetalai atu leo Yesu ia te i lātou. E moni, au te whai atu ia te au tau. A whaitou te le ai le tino le atali i o tangata. A le inu fo ilo na toto. Ua le i tonu ia te au tau le ola. O le ai lo tino, mainu i lo toto. Ua ia te ia le ola e whaavavau. Au te toi whaatuina fo i o ia i le aso ngata anga. Awa o lo tino, o le mea ai moni lea. O lo toto foi, o le mea inu moni lea. O le ai lo tino, mainu i lo toto, e tu mau o ia i a te au. Ma u foi i a te ia. Le ua wha malosi mai lea fionga pa ia lea tua i a te oe ma u nei tai au. O le olo ta ua i le aso e ngata anga. Ina ua e talia le whea ngainga lea. Le whea ngainga o le ola. Le whea ngainga o le toto. Le whea ngainga o le tino. O le tātou walii ma le tātou whaola. E leifo se mea e whaatu mawina ai oe ma whaatu mawina ai a. Na i lolo tu mau i le ola o le whea ngainga lea. Awa le ngataina e ola ai le lalolangi le nei. Awa e saufanga i le malo le atua. Ma le ola e whaavavau o umman ta pena mo i tātou. La aingo le atua nei tai au. Na outo e whaamanatu atu. E whaamanatu mai e le whengainga lea. Le ola e whaavavau. Ma le oti e whaavavau. Le oti e whaavavau le sau noa iei le muamua ko nito mta au pasuma tasi luasu fitu. O le tangata ai ma le whaale te tau. E whaasala o iei le toto ma le tino. Whamanuia le atua le tātou ainga le nei tai au. Wala watu i lau whainga aluenga. Tā pena le tātou whamantunga. Nei la tata mai tātou pese, pasta whamole. O au foina o maua mai le li le mea na o tui nātu i a tau tau. O le lava pō na whaalaitaina ai le li o Yesu, le li o Yesu. Na ia tango ai le areto, ua ia whaaftai. O na toftofi ai lea. Mawhai atu, i nā tango ia, i nā ai, o lo tino le nei, wa tofi, masui o tau. Ia o tau whaia le nei mea, ma whaamanatunga i a tea. Wa ia whapea foi le ipu i na ua uma o nā ai, wa ia whapea atu. O le ipu le nei, o le whenga in fau le i lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whaamantunga i a tea au. I aso uma tau te whainu ai. A wao aso uma tau te ai ai le nei areto. Ma whainu i le nei ipu. Tau te whailo atu ai le maliu o le lii se ia fio mai o ia. O le nei, ai se ai le nei areto. Pe inu i le ipu o le lii ma le whaale te tau. E nofo sala ia i le tino ma le toto o le lii. Matotu i nātu i a te oe le tali suanga o le nei tai ao tama. Ta paipulo wa inga e ala i le toto o le tama i ma moe o le whengainga le ola na e fua i fua mo i mātou. Ua matotu i nātu i a te oe si o mātou a inga. Ina i o mātou langona. Ina ia o i o mātou loto. Le tape nanga mai ai ana e whaia mo i mātou i lungo le sātau.
Tu ina tusi o mātou a inga le nei tai ao i o ao. I o mātou a ai ma i a whaamanatu mai pēr ia i mātou. Le taulanga ma le whea ngainga sili sili ina e whaia. Ina i o mātou maua ai le ola e whaavavau. Amene, amene. Wala watu le whapatonga tātou tutulai mai. Ngā solo mai lau whai ngā luenga. Le tau au atu. O le tino. Whaatuso le tino e mai se waina o le whaatuso le totu o le tātou li. A maua. No tātou whaatali le se o tātou talia whaatasi ma le nganga whaaloalo. Tātou tutulai mai, whaamole.
tauli maina le tino ma le toto lo tātou alii ma le tātou whaola. Manatu e te tō mānatu natu iai. Tō mānatu i le alofa i nā silisili. A le whiangai ngatu mau e o le whaavau. Na ia tā pena mo tā ua. Tātou tauloto whatasi mai le ione tolu whai upos fulma le ono. Nau whapea lava o nā lofa mai o le atua i le laula. E iawina mai ailu nā talipe le tatasi. E ele whano se tasi e whātua tua i ate. E ia maua e ia le ola e whaavau. Te mā le alo ma le nganga pa ia. Tātou tau mawha iai. Pāwhtai Yesu, ua mātou a ai, ua mātou tau ma mawhai nei tai au. Malie o mātou loto i mea le lei ua e whaia. E alai de whea ngai ngau le ola. E mātou te tui nā atu le sau ninga o le nei tai au, e alai le whamanatunga, ina ia to toi o mātou loto, se ia o i le aso e te fio mai ai. Le ola lea na e tā pena mo i mātou. Mātou te sauwhanga ai le ola e whaava. Tui nātu mea umai o ao Yesu. Amene, amene. Ia, tui nātu le whaifi au se la tō pese. E lau sut pese lau fai pese ia ai lala mai lalo. Sa auni mo le afionga pa ia le tuol ni tai au, le whaalo love. Only a look
so pats. Hello. Ya, te mai so pats mo le le chai fa sa pena mai tatou faila unga fa pitoa. O le asale nei. Ia ai sau ona fa felo ia tu le chai ia il tatou sau ninga mamalu. Fai ona tatou mo fo le ia sa mo le masina to lua masina o mal le tau sanga fai si vave. O le tamo e fo le nao le alofa le tua ia tatou lana e kalisia. Ia le chai fa aftai ia o lo tatou ai pe sulu le tilo mai se foi lava noa tātou te mafuta me o tātou mātua le tioa, whai mai o tātou uso mai Australia, Amerika, ma Samoa, amu ia tātou. Ia o le wha amu ia fole na ia tātou. Ia o lea o tātou mafuta pe mo tātou mātua. Umil taimi. Te leo tausanga e malanga. Ia leo o taimi le nofo mai pe ma tātou. Ia a faila uma le loto te fia sau te whaata lofa tātou te marti, whaata lofa le tātou e kālesia, na whaata lofa. Hawhilo iatu ia te ulua le nei tae au le swafa manumalo Yesu, ia le tua. Whawhilo ai foi i lipa i o le awhainga luenga, moutou whaltua. Ia maise foi le au sina o le kālesia le nei tae au, malo le folau, malo foi le tatalo, ia ua manuia lava foi le galuega le atua e ala i la outou tatalo ma fesoasoani mai le aufai galuega ia foi le suga i le feiloai atu le suga i le failautusi ma faitua ia mai se foi le vesega o toeina mo outou faletua e mai se le vesega o tiakono paia ma le mamalu o le tatou kalesia mai e matutua se i oo lava i e iti ia viia le atua faafeloai atu lenei taeao lenei sauniga e tasi a tatou sauniga o lenei asasā ia vi ia le li fa manatu le afiafia na nei ia le tatou aonga sa miliono ia i nei ia o le tatou talala le taeao e tatou sauni fa longo i le afionga le atua au mam lupe alo li a mai sipati mo Yesu le nei taeao ia o le tatou failaunga foila le na ia masalo fiu sana pese ia atu le avanoa ia swafo Yesu. Bless you, Mom. Then sings my soul, My Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! This is my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! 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 How great Whaftaitele lava lo mātou atua, o lo silisili, o mātou manuia ai. Whaftaitele lava le nei tae au manuia, tae au le lei, o mātou maua i lau alofa. Ta mau o mai lau e kālesia, o lau whānau. Mātou te whalongolongo i a te oe. Tu ina atu lau upu, a wā o oe lava o le upu. O oe ona le upu. Pape nauna e whetalai a te i mātou uma lava taito atasi. Ina ia fausia i mātou o le tino.
Ina ia o mātou tutupu ia te oe. E vi i ai o e whaftai lau upo mo i mātou nei tai ao Yesu. Amene ma amene. Hallelujah. Ia te avatsau pati le atua. Whaftai lava au whai pese. Ya. Mawalunga lava vi inga le atua nei tai ao. Ono lo na alofa malo na ngalilei. O tātou mau aile. Soifua lau lelei. Ono o Yesu. Pata alofa atu ai ilo tātou ainga le au paia. Le whanau pele a keriso. Mai lava i sunga i whawhea ngainga mwhale tua. Le au mātutua. Le taita inga o le LEM. Le au talavou, se i o lava ia tātou whanau. Whatalo whātu fo i se tasi mwhaiona asi mai nei tai au. Vi ia le atua. Mai se fo il whatalo whal tātou live stream. Whatalo whātu suafo Yesu. Vi ia le ali, ia whatai le atua i lana whaamalo longa. Ia i tātou uma lava i le tino ma whauwhau. Sili lava le loto, le anganga. Whaftai le atua i lana whaamalo longa i sio tātou tamā, ia kuki, vi ia le ali. O aso uma lava e. Vaia lava venga o le atua. Ia, o le mele a tātou te whawhitai ei maofo i le atua. O laina te uu i tātou i lona a au. Po a lava mea e, whaalawe lava i tātou savalinga. Al tā ua i o tātou whalangolango i le atua. So le tātou mata upu fo i lana nei tai au. Whalangolango i le atua. Whātua i le atua. O te fia whaamalosi i le tino keriso ma le tātou a inga nei tai au. Whaatalofa fo i le sunga le whawhenga i atu nai. Vi ia Yesu a le tātou te mafuta lava. Vi ia le ali whaftai le atua i lana whaamalo longa. I lau sunga e me se fo i whale tua. Tu ua fo i ngaluenga i le au vaata li tonu lava. Lai a au le atua. Vi ia le ali. Su ele alau tusi i le Mataio. Mataio mta upo esfulu malefitu fai upo esfulu wha. Ia se ia whaangata e le fuai upu e lua tasi. Thank you, Jesus. Whawhitai lava Yesu. Mataio esfulu fitu. Ia, whai upu esfulu wha nga i le lua tasi. Ia tanga ia ai lautusi. Te whaitau i ai mai lo loto. Lautusi Samoa o lautusi whapalangi. Matthew chapter 17 verse 14 up to verses 21. Whaitau mai lo loto. Moni lava le afionga le atua whai mai. Olo ola le afionga le atua. Mea nai te whaitau atuai. E tautala mai a te oe. Langa lai ola. So, pau fo i leo le mea e te langona ilona si ufofonga ia oe mau. Pea e fia e whaitau le upua le atua. Ai awha apea e tasi i le vai asona e whaitau wina le upua le atua. Tālo whai. O le a le masani la oe mau le leo le atua. Leanga o le atua e whetalai mai a tātou i lana upu. Pau fo i leo le mea te tupu ai tātou ma matutua ai tātou. O le upu a le atua. E le ngata lan tātou whaitau lana upu. Ai a tātou exercisinga lana upu. Ia tātou wola ina lana upu.
Ona avea ia leo tātou, ma kewisiano mātutua, kewisiano manu mālo, kewisiano ola fia fia. Nā lewe mai salamu e pau se mano ma mano yo talani, a e le taitai ane ia te oe. O le moni na o le upua le atua. So o le moni fo ila o le upua le atua, e tino mai a tātou. E le whaitaua e le lalolangi tusilea, ai whaitau mai tātou. Langa lai ola le upua le atua i te tonu o tātou. Whai mai rea, olo o matuanga lue le upua le atua. I o tātou loto o ngau ngā tino o lo mawhauwhau, so se mea e o i ai le ola o le upua le atua, e ngā lue ai le upua le atua. Mea lana e le fua ai lau wa ai i le aso. O le aso wa timu, o le aso wa la, o le aso wa maona, o le aso wa mole. O le aso whanau noa, o le aso o fia fia. Ai amu ia i latou uma o e whatua tua i le atua, e le whanga e tia. Amu ia tātou, le lana la unga, whai whia wana nei. La whai tātou tau loto le na whai. A wawa whapea lava na alofa mai o le atua i le lalolangi. Ina ia le whano se tasi, e whaatua tua i a te ia. E le ngata e te le whano, ai te maua leo la e whawawau. E uia lahu maliu keriso mo le lalolangi. Ai a tātou le whaatua tua i a keriso. Tālo whai o tātou o tangata malaia. Ia Yesu. O maualau tusi, ia la whaaleo tele maile sunga pasta tupe. Ia Yesu. Ua lātou o atu le motu o tangata. Ona saua lea ia te ia o le tasi tangata. To tuli ia te ia, ua whapea mai. Lea li ie, i elofa mai lo ua tali. Ua mai maliu, ua tinga lava. A wā ua pa uso o ia i afi. Ua whapea so fo i le vai. Na o au mai ia te ia i o so. Aua lātou le mawhai o na whaamalo lo i a te ia. O na tali atu ai leo Yesu, ua whape atu, le tupulanga le whatuatua ma le whapia pio. O te iai a te outou se ia whea. O te whapalipale a te outou se ia whea. Au mai ia o ia i nei i a te. Ua vau atu Yesu i a te ia, o na alu ai lea i whafo le te moni sa i a te ia. O malolo ai lea o tama talu lea lava i tu aso. O no ane ai lea o le au so o ia Yesu. O na o i lato. O whape ane. Se ale mea o mātou le mwhai ai o tulia o ia. O na whetalai atu ai leo Yesu i a te lato. Ono lo o tou le whatuatua. A wai moni o te whai atu i a te outou. A whai e tusolo o tau whatuatua ma le fua sinaki. E whai o tau ngau le leima. A luia o i le lai mea. O na alu ai tuai leo. E le ai foi se mea tau te le mawhaia. A wana o le tatalo ma le anga pongi. E o ese ai mea whapena. So, o te whaulu talaina la tātou mata upul nei tai au. No one can please God without faith. Mana ia tele E le mawhai e lau tofi. E le mawhai au ngā luenga. Po o lau tō anga mai le lotu. E ui ai e te tau, o na tātou toa anga mai le lotu, ma whai le leia tātou tofi. A le whai mai tala tu spaia. No one can please God. Nai le e peru whamone, mole tupe whai tau mai le e peru e sifulu ma le tasi. Anu whai upe ono. No one can please God without
Faith. Peono. A le ai fo'i se whātua. E le mawhai o na fia mai o ia. A wā e te tau i le aluatu i le atua. O na talitonu, o lo soifua o ia. A wā o ia, na te matua tau ia, o le sa ili atu ia te ia. So o le tātou matua lana nei tai au. A le ai se whātua, e le mawhai o na fia mai le atua. So o le fasili la, o le hale mea o le whātua. E whapei I le whātua. Lea tātou whaitau tātou tusi lea. Lea whatu ao mai Iesu mai lungo le maunga. Mai Ioane, o ima Peteru mai Iakopo. Le maunga fo I lea na, feliwa I na Iesu. Wa ofo lava Iakopo mai Ioane, I le mea na lava aia. E le ngata na feliwa I na Iesu, ai lava aia I foi, ia Eliam, mai, ma Mose. Fai mai leo Peteru, Iesu, tātou na nofo I nei. E fai ni fale apitanga se tolu. Tofu o tau ma le fale. Awa tātou toyo I lalo, ma nai ia I nei. Ai fai mai, ai whafua se I na whaalongo I le leo fai mai. O lo watali I pele na o te fia I ai. Ia o tau whaatua ia te ia. So e whaamautu wina I lava ia tātou. E ala na fia le atua ilo natali I o Iesu. Le anga e whaatua Iesu ilo na tamaa. Fai mai Iesu, e le ai se mea I mawhai ona au whaia, pe a le ai lo utama. So, o le fasili la le ia tātou kerisiano, e ese le mānei o le upu lea, faith. You must have faith. Po le a mea tele tātou te whaia, po le a lau wala awina, if you don't have faith in Christ, you never please God. So, o le faith la, your relationship with God. E mawhai e le atali ipo le awhawhine na sau e au mai umatupe ilo na tama. Ai ale ai se la relationship malona tama. E misia ilo na tama. E whaanoa noa ilo na tama. E fesili ilo na tama o fea o iai. So o le relationship la ta ua ma le atua. E mo o mia sila mai o le atua. Le te whasanga atu. Le te tilo atu. Le te whalongo atu. Fai mai le leo na whalongo ai. O lo uatali I pela le na o te fia iai. Whalongo iai. E alalanda mana o le atua tātou te whalongo iai Iesu. Langai fia le atua ia Iesu. A fia fo ila le atua ia o e mau. Ono o lau relationship maia. Fia yo tangata e whaalongo ia oe. Fia yo tangata e talia lo walawina. E talia e tangata lo tātou walawina. Pe a fia le atua ia te oe. Ai po le al te leo mea te tau mawhai e fia ai le atua. If you don't have a relationship with God, you never please God. Fai mai la, wa mai le tamaloa lea malona tali. Wa au mai ia Yesu. Fa mole. Se tulil te moni mai lo watali. Na o matou au mai ia yo so, la to tele I mawhai. Fai mai Iesu, o tole tu pulanga le whātua, ma le whāpio. E le whātua, to e pio ala I savali ai.
Mea na laina le whātua i le atua. Langa savali ala pio pio. O te ia te autou se i awhia. O te whapale e ia te autou se i awhia. Wa lewa na o ia te autou, tau te le to e malama lama i le mea o te manao ai. Whai mai lo Yesu, au mai tama. Wha malo lo tama. Whai mai wana o i latou. O atu lo aso o ia Yesu. Yesu, e sa mea male e mawhai e na matau wha malo lo le mai. Tali sa o a Yesu. E le i wha ai whai tau iai. E le i kami solo Yesu. Pe o tātou. E aluaku le kali. A ua lewa nga kami angei ole, kami angei ole, kami angei ole. Ai se ana mātou le mawhai e na whaama ana tuli te moni. Whai mai Yesu. Ona o lo o tau le whātua tua. Simple as that. So o le whātua tua la. E te mawhai ai mea uma. O le whātua tua e whai ai lau tofi. O le whātua tua e te pese ai. O le whātua tua e ke siva ai. O le whātua tua e ke saua i le lotu. O le whātua tua e whai ai lau ti akono. O le whātua tua e whai so wala awina. E whai le whātua tua. Le ara a ele e whai ai lau whātua tua. E tele mawhaia. E tele mawhaia. Whai mai so. Ai se ana mātou le mawhai ai. O na tulil te moni. Ona o lo o tau le whātua tua. A le ai se whātua tua. E le fia mai le tua. A wae ta tau i le aluatu i le tua. On talitonu. O lo soifua le tua. E te talitonu lo na soifua le tua ia te oe. Ke le amio paa. Ke le kau mui mui. Te le itango fie. E te le whaial kala o ai. Eisea. Lai soifua le tua ia te oe. Lai loa mai oe. I loa mai ia. So po le alo whalongo atua tau i whiala wita. A whai o oes tangata whātua tua. Kei loa kao whila wika. Eisea. Na e te oto i le lima o Yesu. Na e te whaalango lango ia Yesu. Ma na ia upu le whaalango lango. Ma mai le e peres fultasi whai upas fululua. A o le whātua tua. O le whaalango lango lea. I le e te whaamoe moe iai. O lou mauti noa lea. O mea e le o vaia. So, ai whaalango lango la ia Yesu. O ngai pio teilo whātua tua. Ai a whape e ole Yesu. Ai tu tua tui. Whawhealanga pio lo whātua tua. A whape e ole Yesu. Ai ke kukui i lo wala winga. E te tūtui i lo tofi. E whai alo tofi. Ai ai al kaime. E ke sa ai. E iai al taime te musu ai. Ai sea. Langa e tele o whai el whātua tua. Ai a e whai nei mea umai le whātua tua. E fia mai le atua. Imagine. A fia lala watua ia te oe. Lala me tupu. A whape tāwana le fia lo watua ia te oe. E lo fia le atua i saunga luenga po se amea. La fia i le lua mafutanga. Oh, I love my son. I love my daughter. La le walua ele son. La le walua ele daughter. A whai la fia le atua ia te oe. Lala me te maua. E ia te oe lo na alofa. E ia te oe o na manuia. E te soani i lo wala awina. E te soani pe a e ita. E te soani pe a whai e sesi se meti ngā ia te oe. Langa lai fia mai le atua. Ai alana fia mai le atua. O le lua mafutanga wala lata lea. Whai mai e ta tau i le alu watu i le atua. On talitonu. Le nofo le atua ia oe.
So sautala e fai e te ilo e langona e le atua. Mena e tau mui sesi. Pe se me la oso esa mui. Pe ia e fai mai le atua ia oe. Hey, I'm here with you. And then we ka fape, po lo le sorry Jesus. Esa male e tato wola fape na. Al tangata ele ai sana mafutanga male atua. Le tangata ele ai sana fatua tua ile atua. E pule ai al me fai. Afia ika. Afia tu al me lunga al Facebook ku. Ele ai sana tapasa. Ele popola ilo na ola. Langa na tele o iloa ilo na fatua tua. Le no fole atua ia. Fai mai la, o ia fo ina te matuata wia, le sa ili atu ia te ia. Lan me ta o sa ili, o lau mafutanga ma le atua. O lau tatalo, ma lau anapongi, le tu mai i tatou tusi. Langa o tatalo ma le anapongi, e fau wai lau fatua tua. E fau si ai lau fatua tua. Vi ia Yesu, Ese fai ngofie. Olesi. Oka. E maang ngumi le ulu tau su enga o Yesu. E kau su ese ofu maanga ia fia mai ai Yesu. E fai uma mea inga ia fia mai ai Yesu. Anga o Yesu ai loa mai. Lou le whaalango atu ia te ia. Lou le whaatua atu ia te ia. Ma Yesu mai maupe ana e loa le meu te manao ai. Le ka mafutanga. Our relationship. Mea na e whea i le atua ia tatou uma. Ele olo tofi e pele ai o ele atua. Ele olo wala awina e pele ai au ele atua. E ui ai e tatau o na tatou o mai e whai o tatou wala awina. E pele tatou i le atua. Pe ai sta mafutanga wala lata ma le atua. Te mintawa Yesu. Fai mai au iuta ia Yesu. Se ase mea mātou te whaia. Ina ia mātou ngālu lue ai le ngālu e ngāle atua. Vai ai. E o mai ma mawhau ke kere. Langa fo Yesau Yesu foi mai o ia le areto. Ai ino iai. E sau Yesu o le atali o Iosefa. Ai ino iai. Whanau ma le whale povi. Ai manatu whatau vai ai. Pa wale mea lai man tā ua ia lātou o lātou tofi te tele. Ma lātou ngālu wenga te tele. Ofo ai. Whai lol fesiri na. Le ase ngālu wenga mātou te whaia. Ina ia mātou ngālu lua il ngālu wenga ale atua. Ma Yesu fatuatua. Fatuatua mai atea. Nea tau mai le Ioane. Fatuatua mai i le na awina mai e lo utama. Fatuatua. Ale ai se fatuatua. E le mawhai ona fia mai le atua. Hallelujah. Mea nae, ele kaukele whai me se so ai. Say sorry so. Leis fatua tua. Ele o talitonu o lei I le atua. Ai loa nei lei I le atua. O fea lava le mea te alu iai. Na te lua o ma le atua. Whai mai Yesu. La e umi o te ono saia ia autou. Ai tau te le whaatua tua mai lava ia te au. O le ale umi tau te whaalongo mai ia te au. Ai le tu ua lava ia te au tau whaatua tua. E ese le mea nai tu uai o tau whaatua tua. Whai mai tā la lea li ilea. O la uatali. Pa uso o le vai. Pa uso o le afi. Walaki le oti. Ai se pa uso o le afi. Pa uso o le vai. Le whaatua tua. Ala whi mai Yesu. O tau tupulanga le whaatua tua. Ma le whaapio pio. Mea nai umi ai. Na whai tātou wal fili. Manu malo so o mai le fili.
O le le itu uina lava o le tātou whātua ia te ia. E mawhai ana e sau le lotu. Ai te reo whātua ia Yesu. Nai te whātua le whaifi au. Nai te whātua i le olanga lotu. Nai te whātua le mahanei o lau ngā luenga, te leo au tupe. Te whātua i lau whānau. E ui ai e tatau ona ia tātou nā mea o whaamanuianga o mea nai muli mai. A le mea tonu ai mana o ai le atua, o whea lau whātua, o whea lau whātua. Langa a le ai se whātua ia tāua, e le fia mai le atua, a le fia mai le atua, e le ia se mea tate mawhaia. Na Yesu, ona o lo o tau le whātua. A wai moni o te whai atu ia te o tau. A whai atu salo o tau whātua ma le fua le sinapi. E whai atu o tau le nā maunga. Alu atu ia oe i le la mea. O na alu atu ai lea. E lea i fo i se mea tau te le ma whaia. Waiwa ai la le tā ua te le whātua. Amen. O le whātua o Yesu le ana na ia tuli ese te moni. Mana tua o Yesu le nga sau liutino tangata. Na liutino tangata mai Yesu na hola pe o tāua na ia whātua ilo na tama ma ia whai ai mea uma. Ina ia mawhai fo in tā whaia. A whaila na mawhai a Yesu na tuli le te moni. Why not us? Pe a whai e te whātua ia Yesu. So, ole mana ongal nao Yesu. Manel talele whai so al tama. E ma whai na iloa Yesu. Ai ke le masangi ai. E halalana e whātua ia Yesu. Ke masangi ai. Ke masangi lo ngā lofa. Te masani ana tala. E te masani I mea malava. E te masani pe au I ti ngā. E te masani ai lo atua I taimi ti ngā. A whaila na mawhai a Yesu n whamalolo le mai lea alfisili. Ai se ata ua. Olo na winga, matuale fia a Yesu. Pe a whai. Ele ai ma se mea mwhai nta whaia. So ona tu ufuata ua I neila na lotu. Ma tau maila na ngā luenga ai sila mai le atua. Ele ai ma se mea mwhai nta whaia. Mantua te moni lea. Le na pule leo lango le tamititi lea. O le mafu anga fo ina. Matua le aia sa o tonga le tamititi lea. Le ai ma se me ma faina ia faia. Nga le ke mongia ia so. Fa pena fo ila ta ua ke msiano. A ona pule le te moni a oe ma kalo fai. Ele ai ma se me faina e faia. E ui ai na te sau e faila au nanga. Ai a ona pule le wha mawalunga iawe. Ma I maulau au nanga. So al mana ala le atua ia mawhaia na e tuli le wha mawalunga. Amen. Ele na al wha mawalunga la. Langa e misio ngal ngā te mongi ang sawai. Whai mai na sawe ngā oi. Fasi, wha umatia. O ngā sola lea. E tā ua lalo tā malama. I le atua le tate au na iai. E tā ua foilo tā malama. I whawhi tā uri le tate au iai. Le anga o le tele o lau lata I le atua. E le ngata e te iloa le leia ilo o atua. Ai ke ilo le leia iai. Oi. Le anga o le si tangata. O kas wha mawalunga. Ai na te le iloa o lai wha mawalunga. Ai se ana te le iloa ai. E le aiso na whātua I le atua. E le aise la vā ma lata ma le atua. E whai atua I le atua senga.
sui la wamio. E te whapena, ta te ilonga te la talata ia Yesu. E ilo le leia ia le me whai ma Yesu, ave ese. E te ilo ai le pona na ia oe ma, e te ilo ai la ila. Mea la nai ta ua ai lau wha masani i le atua. Lau la talata i le atua. E le ngata e te ilo le leia i lau atua. Ai ke ilo ai ai oe oe, ma o ilo ai ai au au. Ma o ilo ai au, konga whikia. A fai o le sike mongi o le fia fai tupe. E ke la kalaka lo ia Yesu e lolo o kalsisi o lo fia fai kupe. E ke le fia fai Yesu ai ke fia fai kupe. E te mawhai ala na tulil te moni na. Fai mai Yesu. O le tau le faa atua. Fai mai. Ai se ana le mawhai na matou tulil te moni. Le lau tala no atu. E te mawhaia na tulil te moni, a tau te mongi, mea umai fia el ke mongi. A fia el ke mongi le moe ai le te talo tuli. A fia el ke mongi ai kele ai le anaponi tuli. Fai mai ai se ana matou le mawhai ai na tulil te moni. Fai mai Yesu ona olo o tau le whaatua. So e tā ua lalo whaatua ma lau whaatua e mawhai ena e overcomeinga. Mea al fili, mea al ti Apollo. Ia Yesu, Nei mea ni ia nasa, al tala se o kwen mada yaso ia. Whalongolongo atulo i o na sisters fo nai o peu. Matantau mui whai ai, senga. Mea ni ia na tātou tele mau ai le o lai whavavau. Tātou la, e ai a mea ni, la whai tala tu spaia, ia tātou ave ese leanga sala, ma avenga ma mafa, o lo o whaalave lave e tātou savalinga. E ai la le si mea na whapea o ele se anga sala. Ai le ave esea, e inga tilei ai, o manguia. I ei fo ingai avenga ngai whapea o e ongi avena i te tau nga e amua. Ai le ai ele ongi avenga mo oe. O avenga i te tau le tiai, la ngai tilei ai la walu i le atua. Vi ia Yesu, whaatua. E ua o lava i le uloto, ma ua ati le ina le leile ma ua mafutanga ma le atua, whai mai le atua. Pau ana le mea te whaafia mai ai a te au. O lo whaatua, o lo whaalango mai. Ai whaalango mai, o lo umana o iau te whaamanui atu ia te oe ma o whawhanga oe. Ia whape o lau tamale iau talane, ia, na le whanga mongoki ia, ia, e fiu lau vaenga lai ma mao e fia, maua se mea ai, o whanga au lei i, whawhanga. Io la mea a Yesu le a whaile kelo mangui a Yesu, ai, whawhanga ilanga whanga au le tio whaile tala fine kanana, fine ese. Fai mai fo ina sau e mai lana tama ia Yesu e tuli te moni. Vai. Fai ama e tilo ai o ia o e ma foi po o anga i kamai ke mongi ngai le umina tuli ese. Ki o le ke mongi o le moe umi. O le ke mongi o le leta ele. Wa ala mai lesi. O le ka ele. Wa tato pe o anga sala te tele fo ingai. Ka fa pele o anga sala. O ngai kama i mea fo ilele po a fo ingau joke le mali ngai fai lo to alua. Ai fa tua nei le tua e ke lo al fai atu le tua. Ave ese. Ia Yesu. Vai mai usau lo le mai lang kama ia Yesu, mai Yesu. La o Yesu, o le mana o ye, e testato pe tato te fatua tua ia te ia. La ngai mawhaia ngai loku, mawhainga e whai mau e talia Yesu, ai ese le mena e ta oto i lo fatua tua. So o toi whawhangu mai lale atua ia tato, whena e ta oto i lo fatua tua. O ta oto i lo tofi, po ta oto leo la keusiano, po o seisi amia. Ta oto le ia lo fatua tua ia Jesus. Whaalango iai.
tusa pe tele au tupe faalango pe ia Yesu. Fai mai sau lol fafine lea fai mai Yesu. O tele isau mo nu ese. Na o sau mo Israel. Ya, wahati li ina latu ele ia vele na tali Yesu mai wahati ele fatu fine Yesu alo famai Yesu ia tu fali watu Yesu. Ele mai maua me ai al fa na mauli. Vai que ele me teste ele fatu tu al fine ia fai mai ele give pa fine. Fa pa u ilalo fine fai mai Yesu. E monia oi. Ai vai. E mau ale avangoli uli. E mawailanga me ai lalo lau al fanga. Ai le whanau. Ai to ulu ai nei me ai. O la lava na moa ule uli. Fai mai le fine o wofo. Le tua. Me ala na ta o whalango. Ai whalango whapena i le tua. E fia le tua ia te oi. I le tua. Fai mai o le tua na tau le lei ai tangata na mua. Na tau mai ai tatou tusire le fai tau watu. Lea, le e peru es fuluma le tasi fai upu mua ngai lalo. Peira le fai upu e lua na fai mai. O le tua na tau le lei ai tangata na. E le o ni ngaluenga. They had God's approval by faith. Na approve la to ele tua by their faith. God accepted them by their faith. Atato sole e kapenga ele mea. Kapenga ko ngingol siva. Kapenga ya item alfisili. O e fatua ya Yesu. E longo fia o fatua ya Yesu. Le se me lulu wingai oi. Po le alta la malo le na faia oi o tangata fatua e lo fa mangalo o tangata fatua e lo onsa o tangata fatua e leva ai autafa e va ya e luma tangata fatua ai sea langa o le atua la fai ia na mea o le atua la mana o ia fia mai. I wish o tātou umalava mana o e fia mai le atua ia tātou. Wa iei sau te talo whapena. Yesu o e fia mai e nei me fai. Yesu paua leo le meo te mana o ai. Ia e fia mai a te au. A wai te iloa le tau i o le fia. Koe a fo e aku male pau pa e fia. Ai a le fia. Oi, e ke fiui, ia se tu lo lava le nga lulu le fai to ia fata ita inga. Ale fia mai Yesu, po le ala nga wa kola usiva. E mai ale bang fingi fio Yesu. Ai a fia nge Yesu. Peke le ilo siva, fusi o Yesu. Langa lai fia. Pese se fo isau kanga, oi, ile va a Yesu nga kanga se. Pau ale me la Yesu, o lo watali, o lo wafafinge, o ke fia iai, o ke fia iai. Peke makiva, peke le sau tupe, ai a fai te fatua ia Yesu. Fia mai le tua, fia la le tua ia oi. Ku mai kupe, ke au ngai le tua. So e mua la fia le tua. Awa atato fia nei le tua tato tua. E fata mau inga tato e le tua. Tato te au na ia te na fai mai ai le afoi. Le James, le Jacopo na lua. Fai mai na fili e le tua o e mau o le mativa o le lalolangi. Na ia fata mau inga ina tato ile tua. Anu fai tau. O le Jacopo e lua. Na fili tātou tangata matitiva e le atua mai le lalolangi. Ia tātou tamau inga i le whātua. Nai wa ailea, e mua ala whātua.
A tātou tamau a inga lai le whātuatua. A whātamau a inga tātou le whātuatua oka. Amene. Ele ngata e tau masua sua lo wanganga. Tau masua sua lo mawhauwhau. E tau masua sua le tino. Ai se awa kau masua sua ai. Wa fia mai le atua. Pau ale mea le atua le sila mai a tātou. Oka. Fia le atua. Whaamanuia mai le atua. Fusi mai le atua. Talanoa mai le atua. Whaamalosi mai le atua. Pe a yaiso whātua i le atua. O le whātua la e tupu. Mua na whai atu. A le si whātua. Ke le mawhai a ngakuri e se mea ngai whalawelawe lau savalinga e te mawhai a mea uma i le whātua. Nā ngai e leo le telo au tupe ke mawhai ai. E leo ona o lau tofia ke mawhai ai. Whātua. E te mawhai a mea uma vai whātua sa Yesu o le maunga. Pai mai, ai sau whātua e pei o le fual sinapi. Vai whai ngā whātua. O te whamalosi atu lawa langa o whamanuia pēr le atua i le uloto i le mene i le whātua. Ua se mea sua malia i le uloto i le whātua. Whamai a peilo o tau whātua pe o le fual sinapi. E te whai atu le maunga, alu le sami. O lona winga tau mai i. O lou whātua. Po o le a te leo le whawhita uli. Po o le a le maunga. Si o whātua lava le nai ai Yesu. E makua ngal whapea kua o lo lima. Sora le whawhika uli. E tilo mai lo le whawhita uli a oe whātua. O whātua la. E le pipi ai i le api. I le kuspa ia. O le whātua e whaatino mai e tāua. A tilo mai la le whawhita uli a whātua la le walai. Sa vali file mua le whawhita uli i kua whale. O le whasili. Ai se ale me o whātu sai e le atua, le whātua i le fuol sinapi. Wa whai tau nei tusi pālangi, e whai mai, e tele a tusi pālangi e whai mai. Because you have a little faith. You have not enough faith. Whapea o isole. Amantua la e se little faith. Ie pei fuol singapi le little. Ai le mafua anga, a little faith ala, o le whātua. I ia Yesu, o le whātua ala, o le tuua lo whātua ia Yesu. Pāwal me mana o Yesu, po feo e kuwai. Po o ia, po o i, se lau pasenge le me tau le whātua ia Yesu. Nanga ia taimi, e malue e ilo whātua. Now is it translated, if I may? Because of your unbelief. Yes, o lo tau le whātua, le la tu samale, tala le tu Samoa. Whai mai lea, a peilo whātua e peo le fuol sinapi e whasili. Ai se awa whātu sai e le atua, le whātua i le fuol sinapi. Na vaile le mātai alo na mata upo e tolu, o le mata upo e sifunu mali tolu. E iai le mafua anga e whātu sai e le atua, le whātua, i le fuol sinapi. Whai mai o le fuol sinapi, e pito i tiitia. I la au uma. Ai a o natoto, matupu, whai mai, o le la au pito te le lava e foi, i la au uma. E le te whai atu i la au wafu, nge te le sili aku i la au wafu. I le a inga la au wafu. O le a inga lava la lai a inga i sinapi, whai mai, e pito te lea i al sinapi pe a o na tupu maola. Whai mai la, na whātusa i fo i Yesu la na whata o to whai mai, e tusa le malo le atua. Ma le fua le sinapi, na ave e lesi tau le alea, ma to toilo na whanua. Ma ua tupu. Whai mai ua tupu wa te le. Ua fia la manu felelei,
e nonofo ai lalo. Ua mawhai e manu whelelei. Ona nonofo ai lalo. Ai sea. Wa tupul ta mai fatu lea. Sa i titi. E whapena le lei lava la le whatua tua. A o ona to le whatua tua o oe ia Yesu. E whatupu la Yesu le mea nāmo e. Lala whamet whai upu muli muli. Whai mai Yesu. Ua na o le tatalo ma le ana pongi. E o ese ai mea whapena. O no winga lal tatau tala o Yesu. Whai mai. O le whatua tua. E ma whai eina e tuli te moni. E le o whai mai o lau tatalo ma lau ana pongi. E turi e te moni no. Maa ngaia. E ave ese ia fo ia tātou le mea lea. E kakalo ngai whape lea. Wa ma whai e au kakalo. Se mea. Le ai o le tatalo ma le ana pongi. E whausi ai lau whatua tua. O le ao ngana le tatalo ma le ana pongi. O lau relationship ma le atua. Amen. Fasting empower your prayer life. Whai mai o le ana pongi. E ma whai ai mea whaingata. Ai kakalo ai le aso wa. Wa e I vala wa I tele. Koe kakalo. Ku le aso wa kele mea. Wa fiu kau wha maangalo ai mai. Tatalo. E le ai ase si mea. O le tatalo ala kali. Ai whaalonga tua wa whaingata tele. Anga pongi loa. E ese le maangai o ngā mea. Le anga pongi wa fa te anga pongi loa ma kua I kapungi umalo mafau le kuka kapungi lo mafau I sesia mea ki ngalo le lava ke kua ai lunga langa le ke anga pongi wa le se winga anga pongi ai faki ngai le tu lo experience anga pongi ngai ya ngala anga pongi ele ole anga pongi ui, ai ese a mi o le anga pongi la e fai. E ese ang kala la e fai. E anga pongi am kau kala I mele au ngā. A le anga pongi. Se wha amalo sia lo o langa tatalo. E wha amanatu atu ia te oe. Sunga o la lao ngā e ke anga pongi. A se vai ia umea ngā e fai. Te iloa. Ai tō anga ngai anga pongi. O le stai au ke alae. E ke kau ai aku. Ai whapea o ngai ke anga pongi. Pe wa anga pongi whaasolo a toa so uma. Al tangata fo ilalea ele masangi anga pongi. Kasi ele anga pongi ai ngalo langa anga pongi. Ele masangi anga pongi. Whako amanga kuala anga pongi. Inga ua ai. Al tangata masangi anga pongi. O lai ai aku. Whapea ia. Ui, o ke anga pongi. Eko ilo le ai. O le aso lulu ngei. O wasongi ke le anga pongi. O anga ngafin ke. O le fasting. Empower your prayer life. Whai mai. O lo o tau le whatua tua. A pei lo o tau whatua tua pe o le fual sinapi. Tau te whai atu le maunga lale. E alu le sami. Na o le tatalo ma le anga pongi. E mawhai ei mea whapena. E mawhai anga eko anga kakalo ma anga pongi. Ai te whatua tua I lau kakalo ma lau anga pongi. E te leo whatua tua ia Yesu. E au ngā ia. E te le whatua tua ia ngā luenga. E te le whatua tua I lau tofi. Ia piua lava lau oe whatua tua ia Yesu. E ui e te tau aina e te talo ma e anga pongi. E alana e te talo ma e anga pongi. Lava tala Yesu nga whai le sivae nga wa ia Yesu whai mai. Lai me le ana popongi ai o so. Alai ana popongi ia so o Ioane. Whai mai Yesu. Ia la anga pongi whape wheha o so o le mako kei ai. Se ia ualu foi. Ko anga lole foi anga pongi. Mena lai na e to anga te talo ma e ana pongi. Ka ofi lau Yesu. Amen. E te tō anga te talo malau ana pongi ke le whape ke kakalo ma anga pongi ia whamalolo se mai. Nanga fo ia whakua kuae alua le mai. E ke le kalama anga pongi inga ia mawangi au so ngaluenga po le a.
e te tatalo ma e ana pongi, ia maangai alua mafutanga ma Yesu. O le fausianga na alua mafutanga ma Yesu, e alaina e tatalo ma e ana pongi. Awa fo e kele koe mga olo ala i se mea, e kele koe kakalo ama e ana pongi. Amen. Se ilonga ala ke mga olo, se ia manguia le sue ngā lau whāngau, pe e ke la unga foi. Po le a foi se si me te mana awai, e na e tatalo le ma e ana pongi. Ala mea na le iai le tatalo ma le ana pongi, ina ia whaamau tū le lua mafutanga ma Yesu. Awa e la ngona la, wa whaisiba mau, kakalo ma ana pongi. Amen. Ia Yesu. So ole ao ngala na le tatalo ma le ana pongi. O le whaatu mawina pe o lau mafutanga ma Yesu. O le whaatu puina pe o lau whaatu atua. A o lau whaakuakua. E kuri el ke mongi. Ele whaapesi saulos ke vaai akula le whaafita uli. Po ise si wa whaia se me se ya oe. So walo ke anga pongi ma uka kalo. Po la mea la whai whaafika uli lea. Vai la la o ngā le whaatu atua. E tupu lo le whaatu atua. O ile tupu lo le whaafita uli. O ko meki ale o soa el whaatu atua. I command you, Satan, in the name of Jesus Christ, get out. Mea umala lea, le a inga o le atua, lea tātou te hola i le lalolangi nei te lo whaafita uli. Au te tau ia te oe o lo whaatu atua. Pe e ke ika fo i se kalamalo al koe inga, tari tonu mai whaatu atua. E ke mawhau ia Yesu. Las finga ngalo Yesu pe a ukali ya kungi. Wafo ila lale leile lua mafutanga male atua. Pe fai e sesi se mea tinga. E ke mua fai mai. Ole se va aia Yesu ya ke au. Pe a au tau mawhai e kawire mea lale wa fai mai ai. Pe a au tau mawhai o kefu. Mea nai lele ele whaatu atua. O lau mafutanga male atua. E ke manga oa ia fia mai le atua ya oe. Aua e te whaia se mea e le fia i le atua ia oe. Langa na o le wha atua. E fia mai ai le atua ia tātou. O fia ntangata o fia i le atua. Talo whaia. Amu ia. O te talo fo i lea le nei tātou uma. Ia fia mai le atua ia tātou. Amen. Mea nai, ai whaatua tua i le atua, o lo fia e whaalongo le upua le atua. Tu sape te whai mai ele o oe. Ai o lo whaatua tua e te talia i le upua le atua le aluatu. Langa iai ale taimi. E au ngā i le upu le atua. Ia tātou. So ole whaatua tua la, a peila so whaatua tua fo tinapi, o sinapi la, e tupu. So, o le whaatua tua la e tupu. Amene. Hallelujah. E ala na tupu pe le whaatua tua. Langa nai te tā ofi mau lava i lau talitonunga lea, te tā ofi mau Yesu ia fia ia te oe. Nai te tā ofi mau Yesu. So a whai lai tupu lau whaatua tua. O le te le fo e nao lau manu malo. A te le lau manu malo. Wa pei leo le sinapi fo i la lea wa ola. So se mea e tuto. Te taun tupu. A ele tuto ina la le whaafita uli. Oi a ele tuto ina la le whaatua tua. Ia oi. Na e whaasisila kua ia whaatua tua. Ai te le maua. Ai tuto ina le whaatua tua ia te oe. Whai mai e tupu. E tele la tangata le amana o mia oe. E fia o whanga atu manu lele i o la. Ia. Whea le mea sa valia nei whaatua tua. Woia, ia. Whai mai tangata o le atua. Manuia i olo uloto. Pe a e savali mai. Manuia i olo uloto. Pe a e siva mai. Manuia i olo uloto. Pe a e kuka mai.
Tangata whātua. So e mo mia la le tupo lo whātua. O le whātua. E inga luenga le whātua. Amen. So a iai la a o la na te tele ngaluenga o le whātua. Ia. E tele tangata e manuia I lo wala awina. Le ale o ngā tātou wala awinga, ai le ai ma se manguia ai. A o la na tino mai le whātua ia tātou. Ia. O le wha moe nā o le atuanga. Wala awaita ue lana ngaluenga. Ia e mawhaia. Ia e mawhaia lo wala awina. Amen. Ia e mawhaia le mea na avatu e le atua ia te oe whai. Po le alawa si mea I titi na avatu e le atua ia te oe whai. A mawhaia na e whai le mea na. Tu e avatu le si mea. Tu e whai. Tu e whai. A e mawhaia tu e avatu le si mea. A e mawhaia tu e avatu le si mea. E whape nā lava le whātua e tupu. E le tu mau I se mea tasi. Na e te iloa lava e oe maa ufo ia. Teimi tu a e whaola I nai, sa e iloa sa I ti lava se mea te iloa. Ai ua whau pēr tātou, e le ngatol te talo male ana pongi, a olo fia whai tautu spa ia. Amen. Ua whau au, ua te le lava lo walofa I le atua, ua te le lo fia I le atua. Ava ai mai la tangata I lo whaonga ina. So se tu ai ngā mea lava. Salul falesa. E manuia I o le loto o tangata I lo wala awina. Whai le kuka ai ai au matutua. Hoka. O ngā luenga o le whātua. Whai mai tala tu spa ia I peru les fultas. Whai mai. O le whātua. Ua tātou I loai. Na whaia mea uma le afionga le atua. O le uputa ua na ina, o le iloa. Whai mai o le whātua ua e iloa ai. Na whaia mea umai le afionga le atua. So, a moni lalo whātua e te iloa le leia. O le upua le atua e controllinga oi. Nala whai mai le silaina lai lalo, whai mai awa o mea ua vaaya. Ele I whaia I mea wali ali mai. Ana whaia I mea ele o vaia. Vi ia Yesu. So, o le whātua lai le upua le atua. A o na tautala le atua ia te oi se mea. Ke le kau whaakali. Ia se o vaia pe. Ia se I maua se lau ka la ua le whai mea le whai mai le atua le ai o lana upu. E tu mai la le mea ua umana whaatino ina I lo whātua ono le upua le atua. Na whai mai apera, whai mai tala ia apera amo, mantu apera amo le tamala au whātua. A olo na whātua na whānau wai isa ako. E ui ana I loa isa apera amo, ua oti ia. Vai atu ia Sara, ua oti fo I Sara ia. A ele I vai apera amo I le mea nai tino mai. Pau ale mena va ai apera amo o le atua na fai atu ia te ia. Apera amo e te whanauina se isa ako. O lau whanau e manui ai le lalolangi. Papenala mai e whaia mea uma I le upua le atua o le whātua e te iloa ai le upua le atua. Amen. Thank you, Jesus. O le whātua e ke ustai e le upua le atua. O le whātua, po le ale vela mai o kalinga ua. Whai sesi lo tala, ai malama le upua le atua. Ke ongo sa. Ia Yesu. Amen. E nai tusi e whaitau. Le taitai a tatou launga. Le taitai. O tau loa foi o te launga umi. A pupu ala launga o le kulama le afa. Ia Yesu. Ia nā. Peilo whātua o le fua le sinapi. Ai le mawhai o na te le mai le fua singapi. Pe a whai e te le I tuto ina le fua nai tutonu ia te oe.
Le Roma na sfulu fai pa sfulu fa, ma le sfulu lima, ma le sfulu fitu. Fai mai ole nei, pe fa pe fea na lato wala awatu i le, wala to le fatu atua iai. Pe fa pe fea foi na lato fatu atua, i le wala to le fa alongo atu iai. Pe fa pe fea foi na lato fa alongo atu, pe ale ai se tala iatu. Pe fa pe fea foi na lato tala iatu. Pe a fai ua le awina atu i lato. Pe ona tusia, e matango fie na ua o lato vai, o e au mai le tala le lei, i le manuia, o e au mai le tala i mea le lei, o le nei, e tupu le fatu atua i le taulongolongo atu, o le taulongolongo atu foi, o i le afionga a le atua ia. Ia Yesu, na umantal no atu o le tatalo male ana pongi, e fatu puailo fatu atua. E ia ila angaluenga al fatu atua, lena o fai tawina atu. Te le angaluenga al fatu atua. Ale mea lena au mai e le atua ia te au. E tato te mafau fau i nei aso. Fai mai, o le nei pe fa pe fea na latou wala au atu. I le ua latou le fatu atua iai. Nai a mata mai fa pe na alfisili le a Paulo. Se io o a ilalo wa mafalalo fatu atua. Wa fia a aita ngatai i lo fatu atua. Ai na a mata mai ai le mea lea o lo falango lango ia Yesu. Fa mai ole nei pe fa pe fea o na e vala au atu i le e te leo fatu atua iai. Ia na. Sa ole le ia. Ai fatu atua na ia Yesu. Mea uma ke fesili iai e te vala au iai. Kai peia o le tamai titi ilon tama. E le alu kamai kiki vala au fuai o le kama o le tamai titi. Langa e le fatu atua iai. Na te le iloa e le masani iai. Ai vala au al tamai titi e ilona tama. Langa e masani iai. Ma fatu atua iai. Amen. Vi ia Yesu. Fa pe na la le va o e ma u ile atua. Ai ai nei sou tama pei o le atua. A e fatu atua nei i lo tama. Fai ngofia na e wala au iai. Mea nai te le ita talo le tali. Le is fatu atua. E le ilo po oila e wala au iai. Alfesilia Paulo. Fa pe fea na e wala au i le e te le o fatu atua i. Fa fea la na e wala au ia Yesu. Pe a fai ke le fa kua ia Yesu. Ele ma fai. So e tā ua lalo fatu atua ia Yesu. Inga ia e wala awa i pea ia Yesu i teimi uma. Langa o Yesu o le tali o mea uma. Awe ke wala au i au kupe. Awe ke wala au i lau whangau. Awe ke wala au. Wala au mua mua ia Yesu. A mai lola Yesu le awala. E fai ele mea nganga e fai atuai. Fai mai foi. E wha pe fea ona e wha atua i le e te leo wha alongo iai. Your relationship with God. E ala ona e wha atua pea ia Yesu. La ngai ke la ngonga longa leo. Wha pe fea ona e wha atua i le e te leo wha alongo iai. A wha pe ngai e kasi le masinga nga e la ngonga leo le atua. Oka e mate alau wha atua. Ai la ngona pele leo le atua i teimi uma maso uma. E tupulo fatu atua e te fia e fatu atua iai. Langa lai te tala noa atu e tala noa mai. Te vala au atu e tali mai. E te ilo atu. Le mea nai la ina e fia pe fatu atua iai. Langa lai loa e o mata fale anganga. Ai te aunga talo e fatu atua iai. Wa e le ilo atu. E kango e lo ilo malo si e fai e lau. Na le ai o so fa atua ia Yesu. O komeki alo kango ilo malo si fa ilo ainga. Ai male pe ai. E male pe ilo ainga pe ai fa ilo malo. Ai po o fa fita ule tupu ilo ainga. A fa te la ngona pele leo Yesu. E tupulo fatu atua. Ke le ki ngai. E ke le i kai. Nanga lai fai a Yesu mo oi ma.
E whaia i Iesu. E ke lea kau whaia. Amen. E alarana e ti ngā inga kau whaulau a inga. Langa e te sau fo i le lotu. E ke musu e whaalongo i le upua le atua. A le whai metu spaia. O le tau longo longo, o le afio ngā le atua. E tupu e le whaatua tua. Bi ia le ali. Faith comes from hearing. Hearing by the word of God. A le ta tala lau tātou talinga. Met foi pois fulun pe fea foi na latou tala i atu pe a fai ua le au ina atu i latou. Aila. O le tangata whātua tua i le atua. O le tangata wa approve le atua lo na whātua tua e awina. Amen. Na o tangata whātua tua e fia le atua e awina. Ia awina lau pese. Ia awina lau siva. Ia awina lau kuka. Ia awina le whainga o lau tofi. Ia awina. Langai mawhai au na whaatino o tātou tofi. Ai leo in tangata wa awina. Wa alu aia ilonga maalosi. Al tangata awina. Wa alu ile pule le atua. E pāsia loa le atua lau whātua tua. Whaiako lo Yesu ia. Alu. Alu loa. Se alu. Lai whakali mai pese kā. Alu. Ai po le ale te leo le mea te iloa. Ai loa mai Yesu a te le whātua tua ia te ia. Iango fonga foi pe inga. O le sila. E as. E alua. Fia inka ngaka o ele awina. Whātua tua. Whātua tua. Whātua tua. Whātua tua. Ale ai se whātua tua. Ele mawhai ona fia mai le atua. Thank you, Jesus. Lango tātou tangata manuia. E hi uana e whātua tua i lo mawhauwhau. E hi uana e whātua tua i le mea ngai o lima. E hi uana e whātua tua i ai. E whape e whea o na lātou tāla i atu. Pe a whai ua le au ina atu i lātou. Whai maila ia pei o na tūsia. E mātango fia na uao lātou vai. O e au mai le tāla le lei. I le manuia. O e au mai le tala i mea lelei. O tangata whātua tua la e matango fia vai. Hallelujah. Ia Yesu. Tangata whātua tua a wina e le atua e matango fia o na vai na te au mai le tala o le manuia. He preached peace. Ele whape wala au ele atua, e whawe besi mea. Whaaleanga mea. Whaianga. E ke alu loa o e tele i awina oe. O le mea lana e tupu. Ele matango fia o vai. So o le tangata whātua tua la, e matango fia o na vai. Ai se ai matango fia i vai o e whātua tua. Langa lai au mai le tala o le manuia. Au mai le tala le lei. E leo se tala le anga. Pi ia Yesu. L-E-M. Ma tātou o malava. Fia le atua i lo whaatua tua. Ma mai lo malwhai upu nā muli muli. O le nei e tupu le whaatua tua i le tau longo atu. O le tau longo atu foi. O i le afionga a le atua ia. Ale leila lau whaalongo mai le mele tau longo atu. E tupu lau whaatua tua. Mai leo salamo na e lua whai muli a whai mai. Amu ia i latou uma o he e whaatua tua i a te ia. Ke wisiano a ingo le atua ma tātou uma lava le nei asu sa. E fia le atua pe a e whaatua tua atu i a te ia. Ale ai foi se whaatua tua. E le mawhai o na fia mai le atua. Oka. Tua matanga tele. What a shame. Pe a whai kako ke o mai ai le lotu. Ai le fia mai le atua ia tātou. O le mea mua lava lea e te whaia e te talia loa Yesu. Whaatua tua ia te ia. Tupulo whaatua tua pe o le fuol singapi.
Fia manu felelei e no nofo I lalo o lau singapi. Matango fia u vai a vatu le tala o le manuia ma le tala le lei. O na tupu leo le fatua tua o e whalongo longo mai I le tala le lei le tātou te avatu. Vi ia le ali. Pala au atu le au fai pesi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Patu inatul tama. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tu inatul tamai. Fa umalaunga ma faile vala au mo tatou nei aso. Hallelujah. Pete sau nei po fea lava le mete e pete tu ma ina afai wo o atu le upu le atua ya te oi. Ale ai so fa atua ele ma fai una fia mai le atua. Mea nai se ai le tela o fai unga. Le ai so fa atua I le o te tonu ya te oe te fasili ai o sao el nei me fai. O sao e la o fai unga le la fai. O le fia I o le atua. Pea e whaalango atu ya te ia. A o ola na fia le atua ya te oe. O oe o le tangata a winga. E te whaia me te tele. Mea whaingata, mea na e leiloa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tu natu tama. Thank you, Lord. Wala au na wa ya te oi. Ole alofa le ole tua. E toi wala au ai lo fatua tua ma lo fatua tua. Because of His love, He wants to preach to us about faith. Nanga lua facilita ua na por fai upa se fulu malfitu. Ai mai Yesu. Tu petan fai tau malfai upa se fulu malfitu na esel mana iyo. Lua fasili na mai e fa manatu ai ate oe me tau o le fua sinapi. It's a grain of the seed. O le fatu o le fua e iei te tonu le fatu te tonu o le fua. O le tali atu ai leo Yesu whape atu le tupulanga le whatutua ma le whapiupio. O te iai ia te o tau se ia whea. Sil mua mua na. O te whapalipale ia te o tau se ia whea. Lua sili na. Fai mai. O te iai ia te o tau se ia whea. How long will I be with you? O le manai ai o le au mainga o le whaatua tua. Mai e tupu le whaatua tua. I le vala au watu a esau. I le vala au watu a esau. Fai mai leo Yesu. O whaafia na o I a te outou. Langa o le fua. Lai ei te tonu le whatu. A le ai se whatu. E le ola le fua. Tu sala pe la I titi le whatu. O I le fua. Ai ona o le whatu lai te tonu. Le a lai ona. Te pu le fua. Lona winga o le whatu ma le fua. O le Yesu ma oi. O le fatu ma le fua, it's Christ
and you at all times. Mai leo Yesu, o whaafian e te talo o leo te ia te oi. How long I bear with you. O lea ea le mea te mana o te whaapale pale ia te oi. O lea le tu oi ngā whaapale pale le te mana o i te whaapale pale ia te oi. Nona winga, o lae fia fua le fua. Al whaalawe lawe o ese le fua ma le fatu. Ai lai maa nei a te leo le fionga le atua mō tātou. Le maa nei e o lo ua lala i le no fua. Anai te Yesu nei a te oi. A lua ola. Wa fai mele tala le tu spa i le tala le na fai whaamatala le fai lau. O le te lei o le whaafitau i le vaai a tangata. Ai fai mai le tala le tamaloa na i ele whaafitau. E le ima whaia e o soona tonga fiti le whaafitau. Whai atu lo Yesu i o na so. Tua le valin tatu whewa i li. How long I'll be with you. Matua leva na e lotu Pentekoso. Matua leva ona e vivi ma e i lo hau. So e sau ma le fasilia Yesu. O le ale whaapale pale lea te mana o te whaapale pale i ate oi. Ua fia enta se ala e whaapale pale a Yesu i a tātou. O le wala au nā lea tua mo o e nei tai. E tino wha o le mena te, ai sao le lei aso le ua whaafia. Ua whaafia na mawhewa i mai Yesu. Ua whaafia lo walu ma tau tau Yesu. Ua whaafia lo umimita ia Yesu. But how come I can't face all these kinds of trouble? It's a call for me. E tā lo le pesi. It's an opportunity for anybody in this building to come and say, Lord Jesus, please forgive me. Wa e fita lai mai lava ia te au loa lo whai ati. Ana o se se nei ma e sasa. Wa le aise hao. O te mawhaia. Tātou tūlai whatas. O te mawhaia. Tino le ama no mo oe. O a o lava le atua. O te mawhaia. E te saua ma tau tala tala lo loto le fisinina. Lea ele umi se ma te maputai ma Yesu. Awa whamatala so o le whātua tua iatea. How can I respond to the word? You are welcome.
A whai ama e sa ili po ai e talia lo whawhitau. If you're still looking for someone to answer the problem that you face, I'm telling you, your God is not far. Ele mamao lo watua maoi. A whai wa e talitonu ya Yesu. Mavuangal na lain whai mai. Ole anapongi malatatalo. Fasting is the emptiness of yourself. Ole tatala leo oi. Latino. Ave ese Latino. Whangao Latino. A ole tatalo. Ole whaalata ina leo oe moni lava. Ileli. Pei wa manao le fatu. Ile fua. The grain belongs to the seed. The grain belongs to the seed. E ala na fua le fatu. Ia le fua. E ala na tupu le fua. Ono le ngā luenga le fatu le i tonu o le fua. Ua ngā lue whaatasi le fatu ma le fua. Ina ia tupu a tili. Whape nā voi ke riso i tonu ia te oi. And the more you empty yourself, o le tele o le tatala o oi ana pongi, ma whaalata Yesu ia te oi tatalo. Tele le nao le malosi o lou tangata e tupu lau ola ola. Ma fua mai e vi i ai le atua. Te ilo o te talia lo Yesu e te le ilo atu le fefe o satani ia te oi. The devil is trying to deceive the church. Tau mawhai ale fili e whasese le kalesia. E kalesia, nā tau tala le tuspa ia mo tātou. O te whaalongolongo fua I mese. Go and read the Bible. And ask the Holy Spirit for the revelation and the wisdom of the word. Ina ia e sa ili I le o I tonu ia te oi. I le o mea ia e. Tātou te whaalongolongo solo ai manatu o tangata. Let the one who is in you speak direct to you. Ina ia fua mai lo la au. O le la au fua le lei. Vi ia I le atua. Silo lo lima I le atua. Silo lima tau matau I le atua. Whai atu I le atua Yesu Keriso. Whaafitai lo alofa I atea. Wa o whaalongo I lau upu. O le whaatua tua I ate o Yesu. O te maua I le ola e whaamabau. O te whaamaua lalo I o luma. Aua ua lewa na e ia te au. Ai ave ese au ulangona. Ona o mea tau whasesea le lalolangi. Yesu Keriso. O te tau tino I le aso le nei. O e lava o lo uali. O e lava o lo tupu. O e o lo whaola. Whaafetai Yesu I loa lofa I ate au. Ia fua mai au I fua le lei. E tusa o le whaatua tua I ate oe. O au le nei mo oe. Whaafetai Yesu.
Sing it again. Faalango-lango. Faalango-lango mai o te mawhaia, o te mawhaia. O aulava le asua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whataunu lau fola o te mawhaia. Hamu ia le whaile atua lona malo siana. Ebei o le lau Toto i tafa o vai. Ele i loa e ia lela malabe ao mai. Fala bola o mai. Ebei o le lau Toto i tafa o vai. Ele i loa e ia lela malabe ao mai. Fala bola o mai. Ebei o le lau Toto i tafa o vai. Ele i loa e ia lela malabe ao mai. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for the wisdom of the revelation of your word. I speak your blessings upon your people today. Au talai lau whaamalolonga iau tangata i nei tae au. Lau pa i e whaapitoa mo i lātou i nei asu. I speak your deliverance, Lord Jesus, upon your people. Father, we thank you for your touch.
Tai lau pa i whapitoa mo I lātou. Mō mātou umalawa. Tai le umalo alofa lo mātou atou. Ai te whetalai mo I mātou. Whamanuia I mātou lau upu. Mātou te o malau upu, mātou te o lai lau upu. Mātou fia fia I lau upu. Wa mātou te manuia I lau upu. Mātou malau fia I manuia I mātou. Si o mātou lima ma watu le vi inga ia te oi. Bless the Lord, all my soul. Bless the Lord. Oh, my soul, and all that is within me, bless His holy name, His holy name. Bless the Lord.
atu lo tino kerisa e o male manuia. Na lau e ka le sia na whātauina I lo tata. Iai au manuia le atua le tamaa. O le manuia o loo ia keriso Yesu. Ma le mafutanga mawhanawhana lava lea. O loa nganga pa ia mai mātou. O la mātou vala au le nei tai au. Iai lau puipuinga I au tangata. Whea le mea mātou te iai o le poto. E awa o ina I mātou ina. Ia leo leo ina I mātou I mea uma. Ina ia mātou wola I le lalo langi e leo ni o le lalo langi mātou. A ia mātou manuia I le lalo langi ona o lau talalele. A tau malau o fia lo mātou atua. O la mātou vala au e ala ia Yesu Keriso. Lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ala langal whanau le atua amene. Kanga whamanuia lo tua oi.